Horas madihita sa luhut na. Adorak suta mulai pertanyang ngata, martanyang nahohom mahita.
Amen. Tapuji matuhatta maredde mahita siap bukuede nomor 20 ayat 4 doh ayat 5. Mar hite-hite gor ni debata ama, dohot gor ni anak na Tuhan Yesus Kristus, dohot gor ni tod di porbadia na tumapalangit dohot tanoon. Amen. Marlas ni roh hamahamu dohot Jerusalem, jala marulupulup midaybana, sude hamu ale akana holong roha di bana. Marlas ni roh situtu maradopon dohot ibana, sude hamu ale akana marsak roha midaybana na sailaon. Las dorohakku diak kana madok tuau, beta hita manopot bagas ni Jehovah, haleluya. Martang yang mahita. Ali Tuhan Yesus, sasadahodo si Pangulu, padomuhon hami dohot debata. Hupuji hami goarmi, jala hudok hami mauliate tuho, alini saluhut na binahemi. Patupahon haluan nami, saidongani mahami marhite-hite asini roham. Asa hupikiri hami totong na tinaonmu, dohot hamateammu. Asa huwarsakok kami dosa nami, jala asa tubu di hami haporsiyaon na sitong. Jala asa marroha holong hami, huhut madok mauliate tuho. Asa olo hami mangihuton ho, rodi hamatean. Ali Tuhan Yesus, di homatama puji-pujian, di tonga-tonga ni saluhut huria, naung tinubusmu. Mar hite-hite mudar munabadiay, olat nyon rodi saliling nililing na. Amen. Mari dihitamu saya buku ede nomor 152 ayat sada. hari perhobasan perjolo di pesta Paskah didapat tot sesian nama Yesus akanin nama. Tu dia mapaturian nami di ho panganon Paskah di pangidoroham gabe di dokma. Lau mahamutu hutai manopot sianu
dok kamu matuibana to nani gurui na dapot ne matikiku di homa au sorang lahomangan paskai rap dohot sisiaku. Jadi saut madisuribana sisianna dua halak jala didok matunasida mololau hamu tuhuta pajupang mahamudisi dohot sada halak na mangusung aek sahudon ibana may hutok kamu tu ibana madok hamu di dia do bilut inganan asa disihu pangan hami paskai jadi patudodon na matuhamu bilut pergijang sada na labas na tipak hinebangan disima pature hamu dihita jadi borhat masisianna dibongoti mahutai jadi pang nasida matutu songon nani doknai gabe dipature mapaskai asadung botari Roma Yesus dohot na 12 jadi dinamangani nasida hehe ma Yesus sian namangani di tanggal maulosna dibuat mabasahan ditapolhon ma tuibana diusehon ma aik tu sabong dungi diburi mapat niak kasisianna dia pusi madohot basahanna nati napolhon nai dungi saat maibana tu si Simon Petrus jadi didoki mamadok ibana tukko mali Tuhan mamuripat tu dunginin na Jesus mamangalusi bana dang diat tu si ho pabahenak kunatuho anggonwain musepe boton mui dungi didok si Petrus matuibana matua tanoon dang burio mo patto dunginin na Jesus mamangalusi bana mono so burio ko ho dang partohap po diaw dunginin na si Simon Petrus ma ali Tuhan unang maholap patto doho matangan doho ulukku gabe di Jesus matuibana halak naung maridi dangik ko beurion ay nung nga suday bana yas naung yas do anggo hamu alay dang luhut tamu ay ditadda do si pasahat ibana ubahen na didok dak sa luhut tamu yas asadung diburi Jesus pat nasida dipakke mamuseulos na hudul maibana didok matunasida ay diat tu si hamu do pabahenak kitu hamu digor hamu do guru do Tuhan jadi ture do pad mudisi ay ido tutu asa molo Tuhan jala guru muna mamuripat muna tama manang hamu masih buriapat ay situruod do liot tu hamu asa dibahen hamu songon na hubaini tu hamu na tutu situtudo na hudokot tu hamu dang balga anak somang sianidukna dang sumurung suruan sian namar surui bana molo diboto hamui martua mahamu mangulahosa mared de mahita sa bukwede nomor 24 ayat sada Jadi dinamangani nasida nina Jesus ma situtudo nahodokot tu hamu sada sian hamu naing pasahat tonau
dungi marsak situtu manasida gabe di paddo bema tu ibana datungawi Tuhan alainin nama mangalusi ya narap doho tau manurdukko tangan na tu parikauan ido na pasahaton nao tong donian ujung ni anak ni jolmai songon natar suratian alai marjea do halak na pasahaton anak ni jolmai tagonan unang masanga tubuh ibana tu hasyanganon alai adong masada sian akasi sian nai nahudul jumonok tu ibana haholongan ni Jesusi ima dihilap si Petrus jadi ninda mamado ibana sukuma isedo nanido nai jadi dipajono ma tu labung ni Jesus madok tu ibana Tuhan isei gabe dia lusi Jesus ma ya tu si hulehon nasa topik nahu sornoponon ima ibana jadi di sornopon masa topik dilehom ma tu si Judas Iskariot anak ni si Simon jadi dung diboduti dibongoti si bolisima ibana dungi didok Jesus matu ibana humatok maula si ulomi asa dung dijalu si Judas nasa topihi Peter lau ma ibana tu balian alai borngim ma ujui. Mari deta saya buka di nomor 177 ayat 4. Jadi dinamangani nasida dihidat Yesus maroti di pasu-pasu ma di ponggoli ma jala di parlehom matuak kasisianna huhut ma didok jalo hamu pangan hamu dagik kudoon dungi dihidat ma panginumani didok ma mauliate dilehon matu nasida huhut ma didok sude hamu manginum siani ay mudar hudoon mudar perpadanani naniusehon humok koptorop bahen hasasani dosa alai hudok matuhamu nasotu pabe inumokku olat nyon sian parbue ni hau angguri sah rodiari sugut disima inumokku nai baru rap dohot hamu di harajaon di damang. Mari dihita sebuku eda nomor 157 ayat 4. Jadi dung dia dehon nasida ede puji-pujiani ruar manasida tu dolok jetun disima didok Jesus tu nasida salhu dohamu nang tergasi midaau dinasabornginon aina tar surat do lubutaku maparmahani
gabe marsera ma biru-biru na sapongwani. Alaini nasi Petrus ma mangalusi ibana. Agia sude nasida targasi midaho, anggoau nasotupa targasip. Alaini na Jesus ma madot ibana. O Simon, Simon, nunga dipangido si bolis neng segion na hamu songondahanon. Alai audo manangya koko, unang mitop hapor siaumi. Jadi dung mulak sogot roham, pargogoi marohani akka haanggim. Alai ini nasi Petrus ma maddo ibana. Tuhan, nahobas doau madongani ho tuhurungan. Nang Tuhan mate ape? Alai ini na Jesus ma. Hudok ma tuho Petrus. Dang martaguak manuk sabornginon. Sojolo tuluhali suada honomu na so tinadam au. Maredeta siya buku de nomor 110 ayat 1 dot ayat 2. Pasada maruhata asini roha madihamu doho dame siat debata mata doho senana na Tuhan Yesus Kristus. Amin. Di hita saluhukna amanami inanami nang saluhukna ruas nihuria nadong di gerejaon sok songunima na ditongan bagas nabi na madohoti pertangengata di Bodarion. Hata ni debata si persaulihonota di pertangangata di Bodarion lima na tersurat di Lukas 15 ayat soda rodi ayat pitu. Lukas 15 ayat sada rodi pitu. Ta payhutihu mahujahami songono mahatana. Dungi di pasolhot torop akka si jalobeo dohot si pardosa dirina tuibana lau tumangihon hatana. Jadi marungutungut ma akka parise dohot si boto surat ia hatana sida dijak konon dua kabar dosa pola sapanganan ibana doh nasida gabe di hatahon ibana ma upamon tunasida isi hamu sahalak par biru-biru 100 anggot tardepar sada siani naso tumbinggalhon nasia pulisiai di ladang lau mangalului naso taridai pai maju paksa ia dudra posa dia peho ma tua barana sian lasni rohana. Jadi duk saat ibana tujabuna di papungu ma ale-alena dot khobar hudulna di dok ma tunasida. Marlas ni roha mahamurak do tau ala jup pangau biru-biruku naung magui. Udok ma tuhamu. Sumat tusido gumodang las ni roha di banwa gijang. Mida si pardosa sahala naolo pa bah rohana. Asa mida sia pulusia partigor nasopola pa bahon rohana sida.
di sima sahana horas madihita saluhuna. Jadi harus songonon pas laumangan sa dapat dita dongan na tu rumah makan hape pas harung isi na poso bulung mangan doli-doli do anak buru. Jadi pas masuk paditai itu ridho na poso ima tu itu hani jangan dilihat pendeta kita nak sembunyi martabuni inna naposon dul-dulion tu anak buri. Ruang anak burun ditortong martabuni mana? Ale, lo kenapa rupanya? Kita kan makan di sini. Tidak ada yang kita sembunyikan. Terus ngapain kita sembunyi? Tuhan kan melihat kita. Pasal pula bir hita, ay Tuhan ipe biring do hita. Rodu dululi ay butido, molo Tuhan no mamerek kita, dak pala buhay. Dak pabun na manang natusi. Ale mo lupa diti do mamerek kita, tur pabun do manak tusin non. Ibani dum si sejamita, omma bahaya na. Ale martabuni ho na. Nalaw do honor rupani, gurang do halak gelisah ketika bertemu dengan seseorang. Manang naisime. Mulai pahudok nak kaning bertemu ni wala pa jupang do padita rang nadia rupani. Alay tapi kiri jawaro gelisah do halak bolo pa jupang do hotita. Beta ngaroy mana? Songoni do. Ini memang sadar atau tidak jujur do songoni. Dak sadari rupani bohado perilaku kita, sikap kita, penampilan kita menggelisahkan do, menenangkan do, menyejukkan do. Odo memang nang tabereng siya trubuk tau. Tabayak kuma moluhulak kun nakaning songon nalabak majaha di bonani ayati. Dungi di pasolhot torop akka si jalobeo dohot si pardosa. Torop si jalobeo dohot si pardosa. Pajonok ko dirina lau manangiho Jesus. Alai ternyata di sisi lain jadi marungu-tungu mak. Ada pihak lain nahola mabe persoalan. Roma perdosa. Molo didok nang diso perdosa termasuk maaf molo hati hai. Na didok perdosa dong meragam. Boido memang perdosa alani maaf molo ulonna. Akka permahan digolongkan di tuaka perjahat perdosa ala memang dangan sekolah nyon. Jadi kolan na marmaha dulan nyon. Tidak intelektual atal sonima. Ala ni otona ala sorok sekolah dia tong may gabi perdosa kasih ototo. Jala adong do hala ala niulan na muse pemungut cuka may. Aka pemungut cuka yon sikuti ipajak ala digolongkan do tu kelompok ni rombongan di pamarita na memeras. Jadi salibere pemungut cuka mama keperjahat do tersongli marupani. Ibere ngak kana sorok sikulan mama ka perdusi de kesiototo de. Songoni masikap na taringut tu status na taruk konon. Adong mana didokon perjahat manang perdosa, adong mana digolongkan tu si jalobeo manang pemungut cukai. Alai tabereng dison, mana diulani nasida, Roma nasida mandapot tu Jesus, lau manangihon. Sebenarnya luar biasa. Perjahat yang digolongkan menurut orang lain perjahat, perdosa, tapi mau datang Roma dapot tu Jesus. Alai sebaliknya adong mahalak na digolongkan orang baik parise dohot siwoto surat. Orang baik, orang yang menurut dia, menurut kelompoknya, bahkan menurut masyarakat umum, omak kana somar dosa. Parise dohot siwoto surat. Molo parison boy ma dohononon akka petugas-tugas gereja mo, akka orang-orang saleh mau.
Sementara si botor surat aka ahli-ahli hukum. Oma bena katuran. Songonoma si patupot. Halakom mana merasa orang benar. Alani tikki di bereng nasida kapardusai roman dapat tu Yesus merungutungu manasida. Jadi tabayak kujo ada orang yang merasa dirinya tidak berdosa. Alai lom na marungutungut. Ay mungkin do marungutungut talak na somar dosa. Ay halak na tikos do na marungutungut. Alayom man na dirina na maklaim bahwa kami ini orang baik, orang benar, orang saleh. Tapi ketika melihat orang marungutungut. Jadi memang bahaya do hita rison. Bodoh hita nungasah tu gereja. Tapi yang merdalan sebalakang tujuh na saya marminggu. Ih. Marminggu bayang, saya marminggu. Itu orang situ dulu. Ih. Akaina misal, itu hudu lima na ingane parer kami siati. Ih. Isini. Nah. Baju na piasi ngati. Inna musemat tong. Iperdalam ma muse. Ima dah. Uber pese sepatunya nak kaning malatak-latak do. Macam apa pembahasan. Molong ngati kos, molong ngati gor, kita hadir di sini hidup persoalan. Omah lagi. Orang-orang saleh, orang-orang yang tahu hukum-hukum gereja, alai bering ma akka perdosa narum dapat tu Yesus. Bahkan Yesus mereka sudutkan mulut tapai hutihut di ujung nayak duon. Dijak kono dua kapar dosa. Pola sapanganan di bana doh nasida. Omah hibana. Orang yang sudah benar, yang merasa benar, Yesus pedoh di salah. Satu dia kebenaran nih. Satu dia tuh hati kosong nasida. Harus Yesus pedi salah. Alani manak kaning di tonga-tonga di perdalanan di nguluton orang namanya nangkat dohita yang meneduhkan dohita manang orang-orang yang membuat orang lain menjadi gelisah, orang-orang membuat takut medau di sido neng dikoreksi hita marhite hatan itu hataon marhite nambah medupama ahama di bait Tuhan Yesus upama tunasida hujahama ayat tulu dohot udukna gabe diha tahunibana ma upama tunasida isi hamusala par biru-biru 100 anggo tardep par sadesiani naso tuminggalon nasia polisiai di ladang lau mangelului naso taridei pai maju pangsa isi hamusahalak par biru-biru 100 anggo tardep par sadesiani naso tuminggalon nasia polisiai di ladang lau mangelului isi siak kita naso maninggalkon nau marga aladong mago sada siya tonga-tonga ni nau margay 100 ma sama nilainya alay sama nilainya arong masada na sutarida pasobodi manang tatinggal hodo nasia polusia baru kira-kira. Jadi boleh buat contoh sederhana isi mahi tahun naso tarida hapina arak pola talului ang do nasongoni dang haro haru guting ijabu guting ini guting tarida tigor mana gunting enggak lihat lama di situ ibereng dangarong togar mana gunting tak tahu mak ujung muse torang na muse suri guari guting dobe asa dia organi guting unang baguting jarum tangan siapa ambil jarum tangan dari sini saya dia menilai ini tapi itu juga kita cari ketika itu kita lihat dangdinganan nah ima memang alados argana. Jadi dang mendok kondisi polisian
Om mana belgak, om mana malu, om mana jago. Namagon, tuh mata pasopo dak songoni. Sebenarnya ini 100 utuh. Ini sama-sama baik. Aledang tarida sada. Pasopo deh. Ikut luludo, iru na hudok nakaning. Aku anggai na jelas lui. Ye tong do 12 rupani galasna. Di saya dong. Dang ala sidu per 10 sari nai, so lulu na sari. Lulu iru dah. Ala sarupa dosa sitong na nileni saluhu. Tapi dia bertanggung jawab. Mana ini? Jadi yang patari dah tanggung jawab naido. Asa dilului. Dang mamereng pangalahonai. Tapi bagaimana pemilik memperhatikan, memperdulikan miliknya. Jalaido natapatupa pada 2 mingguhon di Bornginon. Bohado de batambar hiti Yesus Kristus. Pataridahon holong ni rohana tuhita jolma secara umum. Secara khusus tuhita kasih tunibana. Oma minggu-minggu pasioni pengotok kita bohado de batambar hiti Yesus Kristus pataridaho kolong ni rohana mata pai huti-hut padua Bornginon perjalanan penderitaan yang dah hadapi Tuhan Yesus holak kumokop akajol manalilu. Dia tidak memikirkan apa yang dia tinggalkan. Walau tabayak kejuneng surgo hasonangan ditarik kodoi. Gabejol may mana menderita siap doi bana. Sa tunamate di hau penur silang siap doi bana. Holal lamar hua mangalului makokop. Artana ay naitropana dohita. Milik na dohita. Sehingga dia selalu berusaha untuk mendapatkan. Jadi di tiki-tiki nasalpung di Tiongkok ternyata di Tiongkok masa doka penculikan dakotolan di jumlah penduduk yang begitu banyak jujur do disi penculikan ya dodok sada ama umur ni danakna 2 tahun tiba-tiba rak tarida iluli mana mau dimana orang-orang yang sangat susah alai songoni macara ni mana berjuang mengalului boharo sarapoton lai mana tu kator minta tolong ber kamu jo om mani poso-posoi dak denahi marumur 2 tahun 1 tahun dilului rang dapot terus dilului dung pe 24 tahun manang naboha macarani dapok mak. Jadi mau 2 tahun domago, dung 24 tahun Jepang, 26 tahun ma umurna asa Jepang. Manang naboha proses ni ale Jepang mah. Songon nadiro di turpukon, ia dung dapok sa, dia pehu matua barana sian las ni rohana. Jadi duk saat ibana tujabuna di papungu ma alelena dohot khobar hudullah. Di dok matuna sida marlas ni roha mahmurat do tau ala Jepangau biru-biruku naung magui setelah 24 tahun ketemu angguar tanah dan ngadong ala dan Jepang sudina jijabunai ahmad abu dijual di mana mai ikom marlas ni roha do hita dangalan daruk kepekku dangalan namar lobi-lobi ala Jepang nahulului ikorak do hita marlas ni roha. Ini masih ada peristiwa yang sangat menggugah 24 tahun dilului mana Jepang. Jalan respon di mana walaupun serba berkekurangan tapi ala nilas ni rohana sudah digadihun di mana ahna bu digadihun asama bui mana marlas ni roha do natorok ala nong Jepang anak naik. Songodido naing dohonom ni Tuhan Yesus marhita turpuk tahun. Adalas marohakku. Ay ruak kapardu sama dapot tonaw. Hape hutar hunahu marungut-ungut. Orang yang berdosa itu sudah datang, mendekat, mendengar. Lu kok jadi kamu yang bermasalah?
Kok kamu yang merasa dirinya sudah benar, malah marungut-ungut. Mana kaning bahayana. Ketika kita merasa benar, benarlah perilaku kita, benarlah sikap kita, benarlah hati kita. Tumagot do pardosa namanada dosana daripada naso mardosa dihilala alay marungut-ungut ulawna. Di mata piliti. Tumagot do hita manada dosata alay rojo nok manangyon hatani di bata. Daripada merasa tidak ada dosanya, ujungnya holam mamereng, ujungnya holam marungut-ungut. Dauma pangalaho si songoni alay rap mahita makalason na pinatupan ni debata marhiti Yesus Kristus naolo pataridohon holong ni rohana manuru anak na Yesus Kristus sumokopita paluah kita jolma perdosa jalan naulo mulak tuibana asa marulupulup perbanwa gijang marhiti-hiti harorotta nama dapat tuhata martang yang mahita. Maulia tema Tuhan hupa sahat kami, ala di pengot todo kami mariti hatam apala di budarion. Di hasi holi hodo hamumulak nakaperdosa. Ale Tuhan nami balgani holong ni roham pakokokmu di hami akka perdosa. Di pengot toma hami balgani horong mi asa marhite holong mi mago matutua karoha nasusuman roha na marungut-ungut di ngulu nami unang mahurok hami na sopardosa alayak ka nasusuman hupataridahok kami tumagod do hami mardosa alay roman dapot toko ala niswat tumahatami sa totok kami Tuhan manadda diri nami paturehon roha nami gabi marhauduhon marpangului manghutoko di perdalanan ng ulo nami ali Tuhan nami marhite pertangyangan nami di budarion pasahat nami rutuho sudi ruas ni huriam syadda danak saat tu nama tu homa nama masuk pasu-pasu matutu akka poso-poso asa si burma gudang pasu-pasu Tuhan akka namar sikola terlumubi na mengikuti ujian na mempersiapkan diri lau mengikuti ujian lehon habisuhon na siyan ho asabuy na sida mangalusya kasukusukon na binandi guruna na mangalului perkarejo pitu horo pasahat tami asa ho Tuhan na paturuhod dalan nang namangalurok ka pituhan o bartutikina umurna sehoma pataridahon patuluhon akka sirokap na nang lupa kami membatuho Tuhan akka ruas ni huriam na makasihole ka pinopar sehoma Tuhan mamasu-masu perbuy ni purtian asa jupang na jinalahan marhitiasi dohot holong pasu-pasu Tuhan na jinama na nulan akka manami di jabu di balian manang di dia pe ka ulaw na sida ya nomor 33 pe nomor dagang dak kausaha sehoma mamasu-masu pardalanan di parsaripyo tuhodo pasatami asanggi mardame sonang di ganu rumah tanggana rehorroha nomor sia holongan nomor sia tusan nomor sia juan asabuy na sida marlas ni roharap do akka keluargana kapinoparna song-song ni makna dibaga sa parsahiton tuhodo pasahaton nami amang de tabunan nyonya tapubolon boru na 70 nyonya besyahan boru siagian nyonya ginenggolan boru na 70 situhasiahan nyonya situhasiahan boru pajaitan nyonya je manol boru rumah horbo Luciana boru manulang Andreas Litonga amang amar paung inang jia barita boru siahan nyonya talo situ na 70 boru hutahayan amang telu libong
Alfon Bultom, Nyonya Teh Manurung Boru Sirait, Nyonya Teh Manurung Boru Si Hobing, Song Ninang Amang Melau, doakanlah suhagora kami Tuhan, natongo di bagasa persahiton, homa maddauni, mangalabohi, mananggali, asa sudi sahiti piut, siap pamatang nasi dia ganup, pasupa suaka tindakan medis nangak kaubat, papos rohana sida Tuhan horo persigatungan, horo pangalualuan, nangak kekeluarga pena paturehon, lehol las ni roha, asamar las ni roha na sida patureho keluarga dari bagasa persahiton, asima roham, tuho mau pasahat kami nangak ka program ni huriam, ajari kami perhalado doh ruas, lau patupah programnya sading gambar dalam bahasa ngak diwarmo. Atong dosa pangaleson nabi be totong mahu pasahat kami tuho, sesa maisal puhom me asiroham, asa tamah kami di jolom. Mari te Yesus Kristus jalo matang yang nami. Amin. Mari demahita huhut pasahatun pilata. Sada tadi untuk kita. Tangyang alia manami na di banua gijang sai terbadi maguar.
Masih ni rohani Tuhan Yesus Kristus, dohot holong ni rohani de bata ama, do parsauran ni tod di parbadia, imam mangaramuti hamu saluhutna. Untuk Amang Pendeta Naibaho. Happy birthday, happy birthday, happy berdoa.